Beili Bedw o Sir Gar yn sefyll yn ail. A Rhys Cook wedyn o Nanteri a Fenni yn drydydd. Ie, nes gweld Cymru yn y tri uchaf yna, nhw. Ydy? Wel, yn y ddoi uchaf. O ie, Sorry, Henry Jewett o Cymru, efe? Ie, na chi, ie. Ie. Ond mae'r tri o nhw i weld yn hyrdod pwerus yn dyn nhw. Falle mae'r un Dylan yn gryfach yn fwy o faint, ond wedyn mae'r llall yn un llydan a penol da ofnadw dy fe. Ydy, mae pwer i weld yn un Dylan fyna, no se, ond mae siap da ar ei coes ôl yr un sydd efo Henry fyna. Mae lled i weld yn sawl un ohonyn nhw sy'n gret i weld. Nawr, mae'r arddangoswyr Sian Crwni nawr, achos mae hwn yn bwysig yn dweud. Dosbarth pwysig iawn i'r arddangoswyr y Texel Glas. Pob un nhw nawr yn treul ennill llygad y beirniad Paul Tippett. Ydy yn union, a bydd mae canlyniad y dosbarth yma yn mynd i effeithio lot ar sut bydd nhw'n cael ei gwerthu yn yr haf. So, os byddwch chi rhiban goch yn dod adre o'r sioe frenhinol, bydd yn dda i gwerthu nhw yn y haf a cael pris da iddyn nhw. Mae yn bwysig yn dweud. Mae'n bwysig cystadlu yn y sioe, ond os chi yn cael bod yn ffodus i gael cerdyn coch, mae'n gymaint o waniaeth i werth yr hwrdd. Ydy, mae'n effeithio lot yn y fel. Ydy. O, mae Paul Tippett yn pendroni yn dweud. Ydy, mae fe'n edrych nôl ymlaen ar un Dylan fyna. A un Jewett. Ie. Fi'n credu taw trwch blewyn sydd yn ddi, ond mae wedi rhoi sêl i fendith ar y drefn. Ydy, da iawn i Henry fyna. Henry Jewett o Cumbria. Wedyn Dylan, Beili Bedw yw enw diadell Dylan o Sir Gar, so da iawn iddyn nhw i gyd. A wedyn Rhys Cook o Nanteri a Fenni yn drydydd. Diolch yn fawr iawn i ti, Elen. Na i fynd draw i cael gweld Henry Jewett yn gyflym iawn. Wel, llongyfarchiadau. Congratulations to you. Thank you. You're sweating early in the morning. What's wrong? It's too warm still. Amazing result. Yeah, good result. Yeah. How much will this... What difference will this make to you? Well, hopefully it's to sell in August at Carlisle, so hopefully it'll increase the value. So he had a good show at the Highland Show as well. He was male champion and reserve overall champion there as well. So he's got a good track record already. Now, yeah. Yeah, and another red one to his list. That's it. So. Congratulations to you. Thank you. Well done.